Jotana na dibar kaham gang khai moya khunga nai tongo mo moya khai tini paimani gang da khungnai khugoi paiye narwai malai phinai moya khugoi paikha ga tini khai wandal sosol paimani ngai agi khai phaima khai wamling mangmano wandal kwrwi phaina khai sinara wamling mangma bisi kwbang gang da mo moya no songnai songbai nok bai tesa malai phinai moya mui monoi karikha Gai ang dak tukunai tukui musui maisanai maisaboi pore sarigo salthanda kai norok bai tesa malai phinai sari wngkha ba norok bai tesa malai no phaikika gai ang dak sari ni tam khaijakna sai miyaku gai je khaima nok no phunuknai je phunukmanjak norok chaya kari nai tongdi dak ang sari ni current no mai boksai tongo mai boksai paikha dak ang riro winai dak ang riro na bagui phaikha tei uro bo tongo kang riro baikhai banta tui rinai an banta kamoka pais pata srango nong no phunukamo dak ang riro iklang ranai sari ni kam khaidai pai ang dak nok sara asuk tongo engkai je ani video nai tongnai rok no ang belai no hambai yapharo pai tlaia engkai norok ani video no belai nai tongdi engkai tini engkai ani video short tongsinai next vlog ang no kola ko phunuknai tini sugara tei no wngsinai.